Yeah man, kakade ikaka yento netheni nale ingani kanti ngutata le ntwana foni khanda ayikhanyela isesesendini. Qho umtshana inid emotion, nyangle tops. But xa imamela isizwe uyayiva man ba umtshana yi-fanboy ka-Ankile. Yila blueprint ka-Ankile mostly umtshana copied the exact same style qha uyakhumsha. Ubonga wenza the same thing apha wafike khumsha kule internet. Nathi wow, he's brilliant. Khange bekudala kodwa yima uyakhumsha yena but uthini? Uthetha zanto ziyi-1 lo muntu lo qha uyakhumsha kaphinda abe nala monotone ngathi yi-light ku-spectrum. But ke asikho lapho namhlanje guys. Why kakade unobangela irhyma nonofotshela? Ndike nabana ipost apha kuthiwa i-killed i-career yami ye-comedy. Bengingazi noba ndine-career ye-comedy mna mfuni I've been a video editor for 19 years, even longer than Isis Menga Sendwana has been alive. For someone who seems to have such an excellent command of the English language, beluba noko uyawazi umahluko between i-career ne-hobby. But ke wethu guys, usemhlabeni apha man, yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo. Xa ingapopi rap nezikits, your best career move might be talking about me. 12 official languages kule country when you decide uthetha ikaka. Nezi overgrown cheerleaders ke wow, the boy is going far. It's really sad into yoba kuthatha i-episode ezifana nale nto kaDominic to realize ba apha elifini man we are surrounded by izimenga zabantu, even within our own circle of friends. But ke asikho lapho namhlanje guys.